ja nüüd avavilla kõlanud, Paide paneb palli mängu, nemad siis mängivad oma sinistes vormides. Ootavasti peab välja. Olof siit laseb sellise planeeriva palli seal Kase suunas, Kase pikendab Konda ja seal on Paturins kaek. On ta elu jooksul löönud ilusaid väravaid. Kolodin nüüd tsenderdab sinna tagumisse tsooni, samamoodi tuleb sealt veel värava ette, pakid siis aga Nesterov ja ei lähe see pall võrku. Ja Nesterov siin taas. Kolodin laseb sinna tagumisse tsooni, see pall on seal lahti, Šarnin tuleb veel, aga seda puhku läheb lööki juba üle värava. Anier tuleb sinna penaltipunkti juurde ja sealt Konda veel, oi mis tõrni, aga toob Paturin selle palli sealt ära. No, Salist äkki läheb, annab ise ja annab ka ja esimese tsooni Anieri peale ja see pall on seal natuke lahti ka. Väga välja ja tuleb kohe sinna ootlikuse tsooni ka, kus Šarnin puudu on ja nüüd on variant Paidel. Ka jooksu peale, aga seal on sigitas ol Berkis vahel ja teibise käsi käib nagu tuuleveski seal, et ajab taga, aga saab mööda ja teibis on kastist ka ja nüüd otsib sealt ja sealt tuleb blokk, aga ei, nüüd on olemas 40. minutil Siim Luts võib Paide 1-0 juhtima ja kui ei keegi muu, siis Siim Luts ikka ja Paide saab siit juhtvärava kätte. Oli siin Leegionil probleeme ja need kasutati kohe ära ka. No, ma just hakkasin ütlema, et Teibis on liikunud ise siia. Teigen siit läheb, mehed suunud kastiga tuleb senderdus, nüüd pakitsi suunas ei saa! Ja ei saa ka Nesterov. Jälpool Volodini vastu on väheke lihtsam, Mošnikov. Anier jätab siit Lutsule, Lutsul löögi oot olema! Aga Paturin saab siit. Krolov laseb päris värava peale ja Paturin slati alt. Artjom Levisi ja täna ka Leonid Arhipov tribüüni peale jäetud. Ja nüüd on penalti ja penalti Leegioni kahjuks, ehk siis Paide saab 63. minutil võimalust 11 meetri trahvilööki proovida. Henri Anier versus Ivan Spaturins, Eesti versus Läti, Paide versus Leegion. Ja lööb Anier kindlalt alla vasakusse nurka 2-0 ja Henri Anieril hooaja 14. värav. Suurepärane penalti, hästi löödud ja Paide 2, Leegion 0. Ja seal. Misteeruviga. Salista palli kasti. Tuleb tsenderdus Siim Lutsu suunas, aga Paturin saab selle palli kätte. On Deniss Belov praegu selle otsuse peale. Ütleks, et ka põhjusega. Või vähemalt tundus, et põhjusega. Üks kordas näitab. Aga siit on Leegion juba kastis ja tuleb Vendera palli ära võtta ja nüüd on olemas üks. Leegion saab siit ühe tagasi ja kas on Aleksandr Šapovalov, kes oli seal õiges kohas, saab 7. värava kirja. Kirill Nesterov tegi seal paremalt äärelt seda eeltööd ja nüüd saame ikkagi mängu lõppu põnevaks. Penaltit ei tulnud, aga värav tuleb. Jah, penaltit tulnud, värav tuleb ja nüüd seal Paide kaitse natuke väga lihtsalt lasi läbi sealt äärest. Ja tsenderdus ka tundus, et väga lihtsalt sealt see pall läks läbi. Volodin laseb uuesti ja nüüd on korralik pall ja see pall on seal laati ja Šapovalov! Väga lihtsalt mõõda. Väga kiirelt tuleb Teibis sealt. Hatsidrame on kastis. Hatsidrame tuleb. Ja läks ise lööma. Aga ei saanud. Raajam on valmis. Ja Vile Suus lõpuvile kõlab. Paide saab siit. Oi, kui magu sai olulise võin.